Woi, dajak takon den paratian siko. Main-main cik juo karajo ang. Dak tau ang siapo den siko. Urang bagak di siko. Pitih. Bali rokok, bali nasi, bali untuak padusi. Hobi den lai tau ang. Mabuak, bacakak, ha, mamalak, ha, itu karajo den nah. Dak tadanga dek ang. Ha, pitih, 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 pitih. Lah palak dah kong ha. Baujan sajo dah kong ha. Catuih nan agiah den ko, ka dapek rokok jo nasi ko ha. Bali minuman bagi ha. Ko minuman apo nan ko ha? Ginbut nah. Poka. 10 botol abih sari den nah. Jo botol-botol eh. Ai lah pakang agiah lah lai pitih ko ha. Lah jam bara ari ang ko ha. Dak bapitih kini doh. Ko pulo nan masuak samuncuang ni ko. Ha. Sunguik dah makan ha. Dak pitih ngang duduak siko. Ko den punyo wawasan ko, ko apo ko den punyo nga, hotel ko, kamar ko ah. 800.000 sabulan ko ah. Ang lah 3 bulan lalu mambayia 100.000, 800 rupiah lai dak mambayia. Ko labiah doh ah. Ha, ado lai ko ah. Mayia saketek ingga, den sadang auih bana ko ah, sadang ingin mabuak ah. Sabanta lai tibo mabuak den, saparampek jam lai tibo mabuak den ah. Tigo botol lai baru tibo den ah. Ko dah sabotol ko ah. Agiah lah, iyo lah pakang. Den tanek iko lai ko ah, dak jo agiah. Tigo kali tanek. Tu. Duo. Ah, tigo. Ah, dak jo deh. Aku idak, idak nah. Yo dak pitiang. Ah, tu baru tibo nah. Aduh, aduh. Kepalaku nyut-nyutan, maka pakailah Oskadon obatnya, pencegah penyakit kepala karena stres dak dapat duit hari ini. Mantap, bro. Lah nah.